Durante tinan rua ona, Eskola Sekundária Novel da Paz la hetan konsensaun eskolár, tanba to'o agora eskola ne'e seidauk fó desizaun klaru ba Diresaun Nasionál Ensinu Sekundáriu Jerál Ministériu Edukasaun. Kestaun ne'e hato'o husi Diretór Nasionál Ensinu Sekundáriu iha Ministériu Edukasaun, Benjamin Gomes da Cruz Fernandes, ba STL iha salaun Ian Martin, Balide, Kinta ne'e. Iha problema internu hela ne'ebé mak seidauk hotu. No sira iha hela parte justisa nian, tribunál, seidauk fó desizaun ida mai katak atu responsavel ne'e atribui loos ba sé. Wainhira ami hetan ona justifikasaun ou karta ruma husi tribunál dehan katak eskola ne'e legál ba sé, no sira-nia kazu iha tribunál ne'e hotu ona, bele hetan mós konsesaun eskolár, hanesan eskola privadu sira seluk. Nia dehan bainhira kazu eskola Novel hotu ona, sira bele hetan konsesaun eskolár hanesan ho eskola privadu seluk. Tanba ne'e mak la'ós foin tinan ida-ne'e, maibé tinan hira ba kotuk mós la hetan konsesaun. Dezde diretór sesante lakon vida, eskola ne'e iha problema internál entre sira. Jacinta Siqueira, STL News.